Выставляем свои военные базы в этом варианте. В Одессе обязательно, в Харькове обязательно. И на границах Молдавия. Российские разработчики готовят к выпуску компьютерную игру, созданную по мотивам одного из самых значимых событий СВО – битвы за Мариуполь. Я ни в коем случае не говорю, что это хорошо, но я говорю, что это лучше, чем а, ничего. Нация уходила вниз по физической подготовке вообще. И если вам с утра оставили записку, что я пошел на СВО, это не всегда означает, что мужчина именно там. Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітає в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайф. А це, звісно ж, свіжий випуск російської антипропаганди. Я взагалі знаєте, всі три роки повномасштабної війни відчувала, що ми потрібні, ми як ліки, ми як повернення до адекватності. Ну а зараз, коли російська пропаганда подвоїла свої зусилля розхитати ситуацію, ми прям як швидка допомога мчимо на зустріч нашому глядачу. Але перш ніж ми розпочнемо, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова. Єв, і не забувайте донатити найсильніші армії світу за посиланням в описі до нашого ефіру. Ви легко знайдете збір для взводу аеророзвідки підрозділу Дике Поле першої окремої штурмової бригади імені Героя України Дмитра Кучубайла та в Донатьте, як вашу реакцію на всі вкиди і доказ того, що наша боротьба триває. Направду зараз на наших очах розгортається якась перша дія перемовин з американцями. Ніхто не знає, що саме в голові у Дональда Трампа, що він буде вимагати від росіян і що він їм дасть. Що буде вимагати від українців, і що дасть Україні. Але росіяни переконані, вони вже знають, чим закінчиться СВО. І ні, зараз я не буду вас розважати якимись віщунами чи гадалками. Зараз історія про заяви Сладкове, який каже, що всі обов'язково визнають реалії на землі. І виявляється реалії такі, що у росіян будуть воєнні бази в Одесі. І Харкові, і Молдові, ну або Росії все відійде по Дніпру плюс Одеса. Слухайте, може я якусь мапу пропустила? Може, я теж вже не дуже відслідковую за цими новинами? А реалі на землі вони справді аж такі? Бо здається, що американці говорили про територіальні поступки двох сторін і нічого про те, що ми маємо подарувати незахоплені захоплені території. Це що? Завтра я маю вийти і сказати, що нам Москву відпишуть. Да, идут разговоры, но мне они не нравятся, э, варианте заморозки. Я все-таки рассчитываю на то, что у нас прибережем какой-то отдельный вариант, хотя мы тяжело сегодня продвигаемся вперед. Если мы сумеем, а мы обязаны это сделать, э, перевооружить армию, переподготовить ее и сделать ее весомой, настолько, чтобы... Э, отправить вооруженные силы Украины в нокаут, Вот тогда да, да. Но пока в ожидании какого-то нестандартного плана мы смотрим. И я вам хочу сказать, я был не так давно на Херсонщине, видел, как, ну, допустим, 61-я киркинесская бригада э, Северного флота, морской пехоты, она тренируется в высадке, усиленно тренируется, как десантироваться с лодок, на занятый противником берег. Да, это есть. Возможно, как вариант. Тем не менее, тем не менее, как закончится СВО? Неожиданно. Вот по моей практике, просто неожиданно. На следующий день мы все узнаем. Если это по договорам, если это не на войне, если это по решению дипломатов с участием Америки, Европы и ну, нас, естественно. Плюс Китай. Возможно, возможно Китай, посредованно. Тем не менее, я считаю, для нас приемлемы два варианта. Ну, признак общий для первого и второго варианта – это отказ от своих вооруженных сил Киева. Это их реформирование до небольших сил самообороны, это выборы нового руководства государства, лояльного к России, признающего Россию как доброго соседа, установление дипломатических отношений. А вот по территории как раз мои два варианта разнятся. Один вариант мы признаем, значит, остальную Украину, они признают наши законные территории, Крым это вне обсуждений, Донбасс, Запорожье, Херсонщина. Но тогда мы выставляем свои военные базы в этом варианте. В Одессе обязательно, в Харькове обязательно. И на границах Молдавия, там же у нас Приднестровье и Румыния, государство, входящее в НАТО. У нас там Польша натовская, у нас там Венгрия натовская. Вот тогда этот вариант. Либо мы забираем все по э, Днепру. Россия отходит по Днепру плюс Одесса. Вот тогда два варианта. Ну, пока что смотрим, наблюдаем. Все зависит от воли руководства. Воля есть. И Путин медленно для некоторых, но... Для нас решительно продолжать свое дело. Ну и популярность украинской игры «Сталкер» россиянам не я спокою. Там я сподіваюсь, ви в курсі, що є, звісно ж і певні елементи історії нашої повномасштабної війни, наші герої і повне знущання над росіянами. При тому ця гра визнана світовим шедевром по світу. Вона має неймовірну популярність. Росіянам обов'язково треба відповісти чимось своїм. Тож вони готують до виходу комп'ютерного господи, може собі тільки уявити якість, і от та от все, яка буде присвячена освобождінню Маріуполя. Найважчі місії будуть проходити на Території Азовсталі, звісно, треба буде звільняти території і від української армії. Мене особисто найбільше цікавить, яка роль і значення буде описана нашими улюбленими кадирівцями чи покажуть, як вони мужньо і браво воювали із багатоквартирними будинками і обстрілювали кущі. Российские разработчики готовят к выпуску компьютерную игру, созданную по мотивам одного из самых значимых событий СВО — битвы за Мариуполь. В нашем распоряжении есть геймплей игры. Создатели уверяют, что они воссоздали почти точную копию города со всеми главными объектами — от храмов, рынков, больниц и музеев до промышленной площадки Азовстали, где, как и в реальности, будут происходить самые тяжелые сражения. миссии будут начинаться с прибытия группы бойцов на ВТР. Им предстоит выполнять различные боевые задачи, в том числе уничтожать вражеский личный состав и технику, и даже освобождать заложников. И все это при максимальном противодействии противника. Геймеров будут подстерегать снайперы, засады и ловушки. І те, що саме СВО, це ширма, це прикриття, це вигадані і видумані підстави, щоб розв'язати віну. Ми з вами знали давним-давно. Але що СВО ще й стане певною буденністю для того, щоб розірвати свої стосунки? Це, звісно, абсолютно нове. Я таку історію чую вперше і припускаю, що ви теж. Одним словом, зрадниця Лоліта розповідає, як жила собі російська тітка, русський мужик у громадянському шлюбі. Тобто, в цивільному взяли на цю тіотку кредити на машину. Господи, а чого взагалі жінки на це йдуть, але окей. Тітка якось ранком прокидається, а на столі записка Дорогая, я ушел защищать захищати і родину на СВО. Правда, частково я трошки від себе додаю, але він пішов на СВО. Мов прощай, і прости. Ну що, поплакала, попереживала, думаю, може йому якусь тривожну валізку зібрати, може гроші на реп, на дрон, що робити, куди бігти? Через два тижні вона дізнається, що її благовірний нікуди не пішов, бо, звісно, нема дурних помирати в Україні. Цей чувак просто перейшов до іншої молодої дівчини. А бабьоха тепер без виплат, звісно, бо можна було б сподіватися, отримати грубові за цього покидька. Але ні, вона сама лишилась із кредитом. І Лоліта якби підводить до того, що якщо раптом ви чуєте історію про мужність і героїзм на СВО. то знайте, вас просто намагаются намахать и кинуть. Дорогие дамы, кое-что между нами. У меня есть знакомая, которая много лет считала себя в браке. То есть официально люди не расписаны, но живут, ведут совместное хозяйство, как говорят юристы. И они взяли, ну, на нее взяли кредит на машину. И как-то утром она просыпается, а на кухне лежит записка. «Прости, любимая, я пошел на СВО». Ну, она, конечно, поплакала, расстроилась и переживала, и молилась о нем. Вот. А буквально недели через две позвонила его сестра, которая сказала, что э, вот ее бывший муж э, приходил с новой девушкой, с молодой, ланью красивой, и сказал, что хочет строить с ней новую жизнь. Это я... К чему все? Пожалуйста, не берите ни на кого кредиты. Если лично они вам не нужны, не берите. И если вам с утра оставили записку, что я пошел на СВО, это не всегда означает, что мужчина именно там. Ну и вот таких Тварин в Росії більш ніж достатньо. Ну а справжніх хороших тварин на жаль вони використовують на самих фронтах. Я думаю, що ви бачили ці фото, відео про те, як і верблюдів, і ішаків, тобто віслюків, використовують під час бойових дій. Будеш Да ладно, не Ну що, ми пішли тоді. Давай, давай. Вам, Вам тоже удачи. Тут Не, у нас сами должны привезти. Вот тоже тоже зим без воды. Это -то здесь-то, короче, наши должны касса пролетают, У нас вот на видео езды. Такая техника. Гужевая повозочка. Річ в тім, що на фронті є велика частина такої сірої зони, куди просто так заїхати, зайти неможливо скрізь працюють дрони і Україна небезпечно або і припаси, провізію, воду, що завгодно, треба, звісно, постачати. Тож росіяни вигадали, що вони якраз будуть використовувати тварин. Це нам ілюструє і показує красномовно декілька історій. По перше, в росіян велика проблема із ребами вони не можуть перемогти наші дрони. По друге, рухатись безпечно, перемагати і освобождати наші території, вони теж не можуть бо їх гасять наші дрони. І третє, ось чому так важливо підтримати наш збір для аеророзвідників, тому що дрони знищують нашого ворога. Когда идет разговор в 21 веке о роботизированной технике, значит, беспилотной, наземной, на наземных машинах каких-то, беспилотной авиации и так далее. тут ослик серьезно, но... Если грамотно использовать гужевую тягу, я ни в коем случае не говорю, что это хорошо, но я говорю, что это лучше, чем а, ничего. И то что, то, что приходится это использовать, ну, это, а, недоработки тех, кто сейчас являются комбатами батальона или форума ну вот, который сейчас там активно держит оборону в СИЗО, это недоработки, в том числе, я думаю, что и где-то гражданского общества, потому что, опять-таки, я не перестану говорить, советское общество во время Великой Отечественной войны на себе, то, чтобы сейчас это называли донатами и, я не знаю, вот этим вот народным ВПК, просто вытягивало танковые колонны и истребительные там, не знаю, эскадрильи поставляли на народные деньги. Кто виноват, мы знаем. Батальон Лефортова, который не был готов, и наш противник, который выбил огромное количество автомобилей нам, к сожалению, на данный момент. Что делать? Работать военно-промышленному комплексу и помогать народному фронту. Я уверен, еще раз говорю, я говорил это много раз в эфирах, но если бы 50 миллионов работающих людей отправили тысячу рублей на фронт, мы бы закрыли всю потребность в мавиках и в автомобилях. Всему фронту. Всего лишь 1000 рублей от 50 миллионов работающих э, жителей Российской Федерации. Без детей, пенсионеров, инвалидов э, и прочих-прочих. Ну, і якщо сьогодні в нас в меню немає жодного звернення до воєнного злочинця Путіна, ніхто не попросить захистити, допомогти, провести каналізацію чи тепло, то саме час згадати про те, що Путін вже зробив для родини. Виявляється, що після розвалу радянського союзу єдине, що змогли згадати старі пропагандони, так це те, що Путін повернув спортивні майданчики. Ось він порятунок нації. Ось він вклад батька в те, щоб його держава не розвалилася. Нація, мовляв, йшла вниз. Патріотизму було нуль, а Путін все порішав. Якщо ви не знали, то та патріотизм зароджується саме на території спортивного майданчика. На спортивному майданчику позаймалися, на СВОшечку поїхали, і в труні повернулись. У дев'яностой годы когда Советский Союз Совет развалился, у нас все спортивные площадки, барахолки, эти, уже не помните, только Владимир Владимирович вернул, Путин вернул все, чтобы люди занимались спортом. Для чего он это делает? У нас в армии люди отжаться не могли. Народ слабый был. Выпивали, никогда спортом не занимались. Негде было заниматься. И просто нация уходила вниз по физической подготовке вообще. Патриотизма, ничего не было. И вот только Владимир Владимирович вернул все это дело, Поэтому сегодня спорт, мы через спорт сегодня воспитываем людей. Я вам хочу сказать. Вот у меня внуки есть, да, правнучки есть, вот внучки. И у многих есть внуки. Они не всегда слушаются родителей, потому что родители на работе находятся. Они не контролируют его. А когда он придет в футбольную команду, в хоккейную, в баскетбольную, тренер для него – царь и бог. Поэтому мы сегодня вернули ГТО. Для чего ГТО вернули? Для того, чтобы люди занимались. Есть привилегии, чтобы поступление в институт и так далее, и так далее. Поэтому... Каждому человеку нужно здоровье и цель. Цель, для чего ты это делаешь? Даже вот сегодня, допустим, играет ССК-Спартак. Да. Ну, есть люди, за ЦСКА болеют за Спартак. А за сборную России, когда она Еленс Повестского союза, когда мы с канадцами играли, вся страна, всем 17 видеть, вся страна на улице никто не выходил, все болели как. еще можно объединить э, людей, вот какой, что можно еще раз сделать, чтобы вся страна смотрела за хоккейный матчем в 1972 году. Поэтому столько людей, даже которые не любят спорт, но они любят свою страну. И все равно они смотрят и фигурное катание, и конкобежный спорт, и баскетбол, и так далее. Все виды спорта. Мы за свою страну, за патриотизм. Патриотизм – это хорошее чувство. Патриот своей страны. Ты болеешь за свою команду. Мы хотим всеми им выигрывать. И поэтому, конечно, еще раз к словам Владимира Владимировича, Владислав Александрович, забирайте хоккей. Мне победы нужны. Мені Росія надамі. Ну і на цьому, друзі, моя богом дана мені програма завершується. А ви не забувайте лишати нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф і не забувайте підтримувати нашу армію. Наш змір в описі до цього відео ми хочемо зібрати 250 тисяч на дрони та комплектуючі для нашої аеророзвідки. І будемо щасливі, якщо ви нам в цьому допоможете. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.